ja lihtsalt ja et õpetajad peavad üksi hakkama saama, et Kätrin, teie lähete alles, aga ega sellest juttu ei ole olnud, et kas teil juhendaja ikkagi loodetavasti ka tuleb? Ei ole kuulda olnud. No jah, no loodame, et siis jälle selgub. Nii, meil on nüüd kell küll 3. Ma ei tea, kuidas me teeme, kas me teeme niiviisi, et kuna meil peaks olema siin suhteliselt palju inimesi, aga osa kindlasti vaatavad ka pärast, et äkki nüüd olete te nii head, et kes veel kohal on ja et siis tuleksite niiviisi rohkem nähtavale. Et tere tulemast, Svetlana ja Kaili kohe vist saabub. Tere tulemast, Kaili. Et ma mõtlen, et võib-olla me hakkame peale ja minu palve oleks, et te siis küsimused kirjutaksite chati ja mitmed on andnud ka teada, et nad tahaksid tagantjärgi vaadata, et mul on ka suhteliselt palju neid jagamismaterjali ja võib-olla ka esitan teile küsimusi, et teeme nii, et ma ütlen veel kord palve ka nendele, kes 11 inimest on meil siin ruumis olemas, et kui on võimalik, et siis paneksite te ka oma kaamerad sisse ja oleksite koos meiega ja et siis me saame nagu alustame ja ma panen oma selle asja ka siin üles slaidid, et me saame kohe peale hakata. Aga enne kui me hakkame nüüd järjest neid slaide vaatama, siis minu palve oleks, et te kirjutaksite ka need inimesed, kellega meil siin vestlust ei olnud, aga kes on ka olemas. Et te palun kirjutaksite ja võib-olla teie ka lihtsalt lühidalt, et kas te koolis on olemas teie kooli enda sisseelamisprogramm ja kas on olemas siis mentorid ja juhendajad nagu tavaliselt. Et ma saaksin ettekujutuse, missugune see seis on teie koolides, kes te siin praegu olete, et see jääks siis seal chatis mulle nagu meelde. Ma küsin korra ära, kas minu slaidi on nagu hästi näha? Tore. Et hakkame siis peale ja ma lihtsalt korra viitan oma mõne slaidiga, et tutvustada iseenda nagu teekonda ja iseenda nagu ettevalmistust selleks nagu ka praeguseks programmiks, praeguseks suvekooliks, et me oleme välja töötanud 2 erinevat suvekooli, ühe koolide meeskondadele ja teise siis alustavatele õpetajatele. Ja mul on väga hea meel, et Kätrin on juba siin, kuigi ta pole veel üldse kooli läinud, nii et kui teil on ka selliseid inimesi oma koolis, kes teate, et võib-olla tulevad, et nende jaoks on siis neljapäeval see sissejuhatav webinar ja pärast on võimalik osaleda suvekoolis, aga sellest kõik sammhaaval. Nii et nüüd lihtsalt minust natukene selleks, et te saaksite tuttavaks ja saaksite ka, ütleme, usalduse, et ma võiksin teid aidata, et mul on kodulehekülg, kus on siis selle lingiga, ma ei hakka seda praegu lahti tegema ja ma ei hakka neid punkte läbi rääkima, aga lihtsalt ma lisan veidi ka sellest sisu poole pealt, et kuidas see sisu pool on minu jaoks nagu tekkinud tänaseks ja mida ma olen selle sisseelamise ja uute õpetajate vastuvõtu ja uute õpetajate kohanemisprotsessi ja psühholoogiliste nagu mõjutegurite ja et selle ma olen töötanud välja kogu oma pika sellise kogemustaustaga ja siin ei ole mul kirjas, aga ma olen 2 korda olnud ise ka algklasside õpetaja ja mõlemal korral olnud algklassides 2. klassis erivajadustega laste õpetaja ja nende see enda lugu või see enda kogemus nende 2 korraga on olnud mõlemal juhul nagu erinev. Et esimesel juhul, kui ma
ma läksin tööle oma keskkooli, kus ma olin õppinud psühholoogia ja pedagoogika eriklassis, siis seal ühesõnaga sain ma kohaneda niiviisi, et need minu õpetajad olid minu igas mõttes toeks. Kuigi mul oli keeruline klass ja mul oli laste ja lapsevanematega raske, olin ka 18 või 19, ma ei mäleta, kui palju, väga noor, aga ikkagi see ülejäänud kohanemine, ma tundsin kooli, ma tundsin kõiki neid olukordi ja mul oli isegi, ma võiks öelda, õppealajuhataja, nagu ma olin nagu tema lemmikõpilane või nii-öelda õpetajana. Ja teinekord läksin ma kooli õpetajaks teise klassi 30 õpilast, nendest 20 erivajadustega, väga hullude erivajadustega, Lasnamäe ühte suurde kooli ja selle õpetajaks minemise ajal ma olin 3. õpetaja teises klassis, sest 2 esimest olid ära läinud ja läbi põlenud. Ja mina olin töötanud selleks ajaks 20 aastat Tallinna Ülikooli psühholoogia õppejõuna ja olin töötanud ka kutsekabinetis ja valmistanud ette selle aja jooksul neid tulevasi õpetajaid, kes siis koolis pidid hakkama saama. Ja kui ma ise siis pärast seda pikka töötamist läksin kooli, siis ma põlesin 2 aastaga niimoodi läbi, et päris algusest peale hakkas tekkima olukord, kus ma sisuliselt iga nagu päeva lõpus läksin nuttes Piritalt kodu poole ja see kogemus, nii selle lastega seotud, erivajadustega lastega seotud kogemus, mul olid erinevast rahvusest, osa oskasid lugeda, osa teises klassis, osa olid kodukeel hoopis vene keel või armeenia keel ja nii edasi. Ja kõik see, mis tunnis toimus, et see oli nagu teine, täiesti totaalselt vastupidine kogemus, aga selle kogemuse nagu ühisosa nüüd nende peaaegu 10 noore õpetajaga, kellega ma nüüd 6 aega tagasi olen teinud intervjuusid. Ühisosa oli see, et ma olin tegelikult täiesti üksinda kogu selle olukorraga. No ma saan aru, et koolis võib-olla arvati, et kui ma olen nüüd õpetajaid õpetanud ülikoolis ja milles küsimus, et ma tõenäoliselt ikkagi saan hakkama, aga see ei vastanud muidugi tõele. Ja see hakkama saamine minu arvates ei ole ühelgi juhul võimalik, eriti kui on alustaval õpetajal üksinda, eriti kui on tegemist erivajadustega lastega. Et sellepärast ma olen väga rõõmus kõik, kes te kirjutate chati, et teie koolis on olemas sisseelamisprogramm uutele õpetajatele ja mentorid ja juhendajad, et seda on nii paljud need noored õpetajad, kõik sisuliselt, kellega ma sel kevadel on rääkinud, need 8–10, ma täpselt ei mäleta, on öelnud, et neil ei ole mingit juhendajat olnud. Ja väga paljudel juhtudel on lihtsalt ainus nagu selline kommentaar, isegi tagasisidet ei ole olnud, vaid on olnud küll pahandusi ja arusaamatusi, aga et on öeldud, et küll sa saad hakkama. Ja vot see on nüüd nagu selline ühesõnaga täiesti võimatu või lubamatu, võiks kasutada isegi seda sõna, nagu algus ühele uuele õpetajale. Ja mis veel enda tutvustuseks ma tahaksin öelda, et siis, mida ma olen nagu teinud peale need oma kogemuste ja kõige suurem ja tähtsam osa minu kogemustest, teadmistest on seotud, nagu seal eelmisel slaidil oli ka kirjas, sellega, mis toimub Soome koolides ja ma olen käinud seal palju ise ka koolitustel, arenduspäevadel, põhiliselt kõige rohkem nagu tugimeeskonnaga ja siis, kui hakkas viiruseaeg, siis ma 3,5 aastat tagasi alustasin nagu veebiõppe väljatöötamist nullist. Ma isegi ei osanud tegelikult paljusid asju internetis üldse kasutada, kaasa arvatud Zoomi. Nii et kui täna ma ei oska, siis andke mulle andeks, on esimest korda, kus ma ise olen nagu Zoomis host, ma olen küll lektorina olnud, aga see, et nagu vastutada ja ma tänan väga Kerti Liivat, kes on minu suurepärane virtuaalne assistent, et tema on minuga ka, et mina ei pea üksinda olema. Et siis see 3 aastat tagasi ma alustasin Moodle'iga, siis ma hakkasin tegema neid videoloenguid, mida te saate vaadata, mis on praegu üle
peaaegu 30 videoloengut on YouTube'is olemas, siis on olemas Facebookis, võib-olla mõni teist tuligi ka Facebooki kaudu, on olemas praktiline psühholoogia abiks õpetajale selline Facebooki grupp ja sellega saab liituda ja tõenäoliselt ka teie need kirjad, mis kooli on tulnud, oli all või vähemalt mõnel on kindlasti all, et saate ühineda meie Facebooki grupiga. Nii et seal olen ma ka jaganud väga palju nagu erinevaid neid materjale ja linke ja asju. Ja siis, kui need videoloengute periood sai mööda, siis ma sain aru, et ilma koduõpet või koduleheta ja e-poeta ma ei saa sellest olukorrast edasi. Ja siis ma kutsun üles teid kõiki jätkuvalt kogu aeg õppima, mis on nii tore. Ma olen siis õppinud ära kõik need kodulehe tegemised, teinud endale ise kodulehe, teinud ise e-poe. Nüüd viimane õppimine oli siis seotud meilide saatmisega koos Kertiga, siin me oleme koos ja et ma usun, et me oleme teinud kõik ettevalmistused ka tehnilise poole pealt, et seda suvekooli, mida ma täna siis põhiliselt infot tahan jagada, ongi ka võimalik koos hakata tegema nendel koolidel, kes siis soovivad, nendel meeskondadel, kes soovivad, et nende koolis oleks ka või see sisseelamisprogramm olemas. Nii et minu teekond on olnud selline ja siin nüüd on lihtsalt, ma ei hakka seda niiviisi punkthaaval ette lugema, te ju näete, eks ole, et ma olen teinud kokkuvõtte nendest intervjuudest, mida ma sel aastal olen nagu teinud kevadel selleks, et saada seisust aru, mis seis on ikkagi õpetajatel, siis koolis noortel õpetajatel. Ja ma pean ütlema, et nende intervjuudega tuli välja, et ma ei olnud tegelikult varem koolide nõustamise ajal kokku puutunud olukorraga, kus esimese aasta lõpuks on õpetaja niiviisi läbi põlenud, et tal on vaja antidepressante, psühhoteraapiat ja ta läheb esimese aasta lõpus ära. Ja see ei olnud üksik õpetaja kogu sellest 10 õpetajast, kellega ma rääkisin, vaid seda tüüpi lugusid, no pooled võib-olla ei olnud, aga oli täitsa mitu. Ja siis ma sain nagu viimase sellise nagu innustuse või viimase tugeva motivatsiooni, et ma ei saa hakata pakkuma niimoodi oma veebiõppe kaudu nagu selliseid veebiõppe nagu programme, milleks mul on materjalid e-poes olemas ja mida ma täna, ma loodan, et ma ära ei unusta, mida ma teile tahaksin ka välja loosida seal lõpupoole, mõnedki vähemalt, et sealt veebipoest saab ka ise tellida. Need on meelega tehtud ka soodsa hinnaga, aga selle pealkiri, selle sarja pealkiri, mis mul päris lõpuni sinna veel pandud ei ole, on 10 sammu, mis aitavad ennetada raskusi õpetajatöös. Ja sellel ajal, kui ma neid materjale kirjutasin, seal on kuskil üle 300 lehekülge kokku neid erinevaid materjale, et siis ma kujutasin ette, et ma saan toetada õpetajaid niimoodi üldises mõttes. Aga kui ma nende või neid intervjuusid tegin nende alustavate õpetajatega, ma sain aru, et ma pean võtma praegu alguses nii-öelda esimese sammu ja hakkama tegema neid esimese alustavate õpetajate nagu abiks seminare, webinare suvekooli. Sellele veel lisas nagu juurde minu jaoks seda vajadust, et üks väga armas noor õpetaja kaasas mind nagu sellisesse programmi, kui ta õpib ülikooli juures, et tema tunni salvestus, lindistus, et me koos vaatasime ja analüüsisime ja ma sain aru, et tegelikult väga vähe on olemas noortel õpetajatel võimalusi, et keegi tuleks ja tunnivaatluse järel aitaks neid leida eelkõige psühholoogilisi nagu selliseid psühholoogilisi nagu nippe või psühholoogilisi nõuandeid, on õigem öelda kui nippe, selleks, kuidas tundi paremini läbi viia ja seda rõhutasid ka väga mitmed need õpetajad, kellega ma intervjuu tegin, et väga tihti võis alustada esimestest päevadest peale
ja isegi algklassides, kui nad ei saanud nii-öelda klassi kätte. Ja loomulik on ju, et õpetajad testitakse, murdeealised testivad võib-olla isegi veel väga raskelt ja ise mindki testiti ja kui ma toon ühe nii-öelda kiire näite sellel teemal, siis ma võin öelda, et minu armsad Lasnamäe poisid testisid mind 20 aastat tagasi sellega, et neil olid 4 püstolit ja nad tulid tundi sellega, et neil olid need püstolid, mina rumal naisterahvas polnud eriti püstoleid lähedalt näinud ja ma arvasin, ma ei teadnud, kas need päris püstolid või mängupüstolid, sest mul oli klassis ka inimesi, kelle isad olid väga kummalistes töökohtades. Nii et no see oli nüüd äärmuslik lugu toodud, aga nende õpetajate nagu üks asi just oli see, et kuidas tunnis hakkama saada ja teine, no number üks asi oli kõik see, mis on seotud lapsevanematega. Ja kindlasti on see, et ka väljaspool suvekooli on mul plaanis teha eraldi webinarid, kuidas suhelda lapsevanematega. Ja nüüd, kui me läheme edasi, siis ma tahaksin mõned slaidid ka siin jagada nüüd seda sisu poolt, et mida ja pärast siis ka tutvustada seda suvekooli, mille lingi pärast ka Kerti paneb siia maandumis või selle lingi, kus te saate ka registreerida, et sellel sisul on kuidas kohaneda, kuidas uus õpetaja saab kohaneda uues töökohas, uues koolis, kui ta on varem ka koolis olnud tööl või pärast ülikooli, et selle kohanemisprotsessi sisu on täielikult psühholoogiline ja selle psühholoogilise sisu mõistmiseks on vaja teada, millised on need kohanemisprotsessi erinevad etapid ja need põhilised mõjutegurid. Ja see on see kõige tähtsam pool, mis on õpetaja suvekoolis kõige olulisem nagu rääkida, aga koolide meeskondade suvekoolis on sellest ka väga tähtis rääkida, sest esimestest hetketest peale hakkavad tööle need psühholoogilised mõjutegurid, esimesed päevad, esimesed nädalad, selleks just, et ta saaks nagu kohaneda ühelt poolt siis õpetaja ise oma kohanemisprotsessiga ja nende psühholoogilise taustateguritega, tema iseloomuga, temaga kui kohanejaga ja teiselt poolt siis kool tema vastuvõtjana selle nii-öelda omapoolse välja töötatud plaanipärase sisseelamisprogrammiga, millest kõik mentorid, juhendajad, kooli juhtkond on teadlik ja kõik täidavad selle õpetaja jaoks nagu positiivselt ja suhtuvad positiivseid nagu nii-öelda vastuvõtuks tegevusi ja nad suhtuvad sellesse õpetajasse soojalt ja vastutulelikult ja tahavad teda oma kooli vastu võtta. Ja ma alles hiljuti kuulsin sellist huvitavat protsenti, millega ma olen täiesti nõus, et kõige olulisem on suhtumine ja see positiivne, eriline suhtumine, mida te kindlasti koolimeeskonna esindajatena või mentoritena olete palju näinud ja kuulnud, ja kirjutatud õpetajate lehes ja mujalgi lehtedes, kuidas kooli minev noor õpetaja on täis innustust ja kuidas ta suhtub nii hästi. Ja siis ta võib esimese nädala jooksul kukkuda kui kuristikku, kui ta kohtab sellist ükskõikset ja negatiivset suhtumist ja tema suhtumine ka muutub kohe. Et ma näitan selle slaidi praegu enne ära, et kui selle jutu nagu lõpuks ma korral tulen tagasi, et võivad olla juba esimesed kohtumised koolis nagu sellised selle uue õpetajaga, et on ükskõikne, pole kindel, kellega rääkida, no lihtsalt tule ja hakka tööle ja nii edasi. Või see, on mõistetav ju, kõigil on kiire, aga et kui uus õpetaja tuleb nagu uude kooli, uue algusega, siis ta vajab sõbralikku vastuvõttu. Nii nagu me kõik ju ka, kui me lähme külla või kusagile, me eeldame, et keegi tahab meid, et ta on meid oodanud, et ta võtab meid sõbralikult vastu ja ta on meil ju vähemalt esimeseks korraks on aega ja siis ei eeldata, et ta saab ise hakkama.
ja isegi siis, kui minu puhulgi eeldati, et 20 aastat töötanud õpetajate koolitajana, no küll ta saab hakkama. Aga ma ei olnud mitte midagi õppinud ise ka psühholoogina erivajadustega lastega seoses. Siis ei olnud seda teematki üldse olemas ega päris praegu ka eriliselt väga palju mitte, et mis on erivajadustega laste psühholoogiline võimalus neid aidata. Et räägitakse väga palju eripedagoogilisest abist ja sellega ma olen täiesti nõus, see on hästi tublisti on ju seda ka ülikoolide poolt nagu tehtud, aga on vaja psühholoogilist abi erivajadustega lastele ja sellest tol ajal ei olnud üldse juttu, et selle tõttu kõik see eeldamine on täiesti põhjendamatu. Nüüd järgmine küsimus on otse seotud sellise mõistuse ja infoga, et kas see info, kõik, mida õpetaja peaks saama korduvalt lugeda, kõik need plaanid ja kõik need erinevad asjad, mis siis ta peaks selle uue kooliga tutvumiseks ja nende reeglite arusaamiseks, traditsioonide ja kõik see pakett, kõik, mille pealkiri võiks olla vajalik informatsioon, kas see on olemas? Ja kus see on olemas, kuidas seda õpetajale saab anda ja kuidas seda talle tutvustatakse ja nii edasi, et ta ei oleks nagu siiludus. Et see, kas ma toon jälle siinkohal ühe näite, mis mind šokeeris, et nendest intervjuudest, et üks õpetaja ütles, et jaanuari vaheajal koolituse ajal ma sain teiste õpetajatega tuttavaks, sest siis keegi koolitaja tegi tutvumismängu meile kõigile. Püha taevas, selle peale ei oska muud midagi ütelda. Nüüd see, mis kooli poolt ja selle kooli vastuvõtu poolt on ka väga tihti ära, et nad nagu üldse ei tunne huvi, mis seis õpetajal on. Kas ta tuleb vanemate juurde elama või tuleb ta maale või tuleb ta maalt linna või missugune see keskkond on, mis temal on. Kas tal on esimest korda omal uus korter või kas ta esimest korda elus peab ise süüa tegema või kas tal on uus auto või sõidab pikki maid tööle või ühesõnaga see või kust ta selle bensiiniraha saab. Mina sõitsin ühel ajal koolipsühholoogina. Üks ots oli 40 kilomeetrit. Ma tagasi mõtlen, miks ma seda tegin. Olin hull, eks, aga seda ei küsinud ka minu käest mitte keegi ja keegi ei tundnud huvi, mismoodi nagu mina elan seda protsessi läbi. Ja kui te olete näinud mingisuguseid graafikuid, et kus on õpetaja või kus on inimese pinge kõige suurem, siis te näete, et number 1 nendes graafikutes või nendes tabelites on kohanemine uute keskkondadega. Et selle olukorra nagu stress ja frustratsioon ja kõik on kõige suurem, isegi suurem traumadest ja muudest niisugustest olukordadest, kus kaitsevad sellised šoki ja muud kaitsereaktsioonid alguses. Ja nüüd ma tulen korra tagasi, ainult korra, et te saaksite ise visata pilgu peale. See on nüüd ideaalne variant. Ja võib-olla ma lihtsalt kasutan nüüd küsimust Annelile, kellega me enne rääkisime Gustav Adolfist, et eks ole ju, Annelika, võite noogutada või käe tõsta, et seda tüüpi olukorda ju ei ole võimalik vist ikka saavutada parimas koolis ka 100 päevaga ja isegi kui mentor on, aga võib-olla on. Ja kui on, siis oleks nii tore, kui selles suvekooli meeskondade koostöös oleks ka selliseid meeskondi, kellel on õnnestunud kõik need punktid nagu nii-öelda kohanemisprotsessi ja selle sisseelamusprogrammiga nagu nii hästi edasi anda ja vastu võtta siis ühelt poolt kooli poolt õpetajat ja õpetajat ette valmistada, et saaks õpetaja siiski niimoodi tööle, et ta ei tahaks esimese aasta lõpus minema minna. Ja siin on nüüd siis juba hakatud ka vaikselt nüüd seda suvekooli nagu tutvustama ja et kogu selle tänase webinari see kõige tähtsam mõte ongi, et teid viia sellisesse olukorda, et teil hakkaksid tulema mõtted, kuidas oma koolis võiks hakata jälle seda sisseelamisprogrammi kas siis algusest peale tegema või täiendama või tuunima ja ühesõnaga,
need ettevalmistavad tegevused, mida on vaja teha sügiseks. See on see põhjus, miks sellel kiirel juuni ajal juba see suvekool hakkab peale, et saaks ühe väikse sellise laagerdumise aja juulis vahele ja saaks sügiseks siis nii palju nagu muud nii-öelda parandusi teha ja et võiks öelda, et siis sügisest peale hakkab olukord hästi minema ja õpetaja saab nagu sisse elada. Ja siin nüüd küsimus ongi selles, et see olukord, mis ütleme paralleeli tuues ja kindlasti te olete ju ka kursis nende nagu suurte ettevõtetega, kus ka valmistatakse töötajaid ette. Minu sõbranna on kaua töötanud ühes pangas värbamisosakonnas ja kui see, mida tema on rääkinud, kuidas nende uusi töötajaid vastu võetakse, ette valmistatakse, oma juhtidega tutvustatakse, mida kõike tehakse sellel kohanemisperioodil nagu selle ettevõtte poolt, siis mina olen väga õnnelik, et on vähemalt mingeid koole Eestis ka, kellel see tõenäoliselt kõik on ka olemas ja kes teadlikult ikkagi teevad selle sisseelamisprogrammi järgi oma kooli uute õpetajate vastuvõttu. Ja minnes nüüd edasi, ma veel kordan, et kui kellelgi on küsimusi, siis olge head, kirjutage chati ja pange sinna märki juurde, et küsimus. Et siis ma katsun lõpus vastata nendele küsimustele ja vaadata, et millised need küsimused on. Aga siin selliseks vaheslaidiks ma tahan öelda, tuua välja nagu 2 kõige tähtsamat asja, mida mina olen saanud aru, et ja ma palun nüüd andeks, meie registreerimislehel oli küll ka inimesi, vist mõnedki ülikoolist, ma ei tea, kas nad on kohal, aga nüüd ma edastan ka seda kommentaari või seda teavet, mida ma olen koolijuhtidega rääkides saanud, et siiski on ülikoolides võimalus anda sellist praktilist ettevalmistust, kuidas praktiliselt esimesest päevast peale saada hakata õpetama õpilasi nii, et õpilased saavad hakkama ja õpetaja saab hakkama, et see praktiline kooli praktikaaeg on ikkagi liiga väike. Ja selle tõttu, kui tal mentorit ei ole või mentor on nii nagu ühel õpetajal, kes ta ütles, et tema oli väga hädas 7. klassiga ja nad tõesti nii-öelda sõitsid temast üle igatpidi. Ta ei saanud hakkama, kuna ülikooli lõpetav noor inimene ju, kui ta on nagu statsionaarist tulnud, siis võib olla, et ta on lihtsalt selline 24, 23, 24 ja murdeealised on 15, 10 aastat, eks ole, või võivad olla isegi, mina olin 18, kui ma esimest korda, eks ole, õpetajaks läksin. Ja kui ei ole, siis mentor ka sellise kogemusega, nagu sellel ühel õpetajal oli mentoriks algklasside õpetaja. Ja algklasside õpetaja ütles talle mentorina, et aga ma tõesti tegelikult ei oska sulle nõu anda, et kirjuta märkusi, ma ei oska midagi muud sulle nõuandeks anda. Siis see mentori nõuanne ju tekitas olukorra, kus asjad läksid ainult hullemaks. Et see, kas nüüd konkreetselt selles klassis toimub õppetöö ja näiteks mitu nendest õpetajatest oli eesti keele eriala, eesti keele õpetajad, kellel on nii palju kirjandeid parandada, esseesid ja mida nad kõike teevad, et kedagi ei olnud nendel juhendajaks, kes õpetaksid ja aitaksid neid oma töökorraldust teha, oma plaani teha, õppekavast nagu teha, kuidagi sobitada seda, et ta saaks hakkama. Ja ma olen ka ühe artikli kirjutanud, kui te vaatate mu blogis, siis te leiate või vähemalt guugeldades, et silmad ei sära, kui õpetaja töökorraldust ei muuda koolis, et siis minu veendumus on selles, et esimesele tunnile, esimesse tundi, esimesse klassi minnes peab olema õpetajal, noorel õpetajal eelnevalt arutatud läbi täpselt, kuidas see tutvumine õpilastega toimub, kuidas ta selle esimese tunni teeb, kuidas ta selle üles ehitab.
ennetamiseks ta teab, mida teha, kui teda hakatakse esimesest tunnist katsetama, kuidas käituda. Ja vot see on nüüd see valdkond, mida nende videoloengutega ja nendega ma nüüd siis alustavatele õpetajatele tahan ettevalmistusi teha, et nad teaksid, oleksid enesekindlamad, et nad teaksid, mida esimesest tunnist alates tegema hakata. Ja nüüd, kellel ta saab abi õpilastega seoses, ma ei ole kursis hästi nende hästi suurte ja heade koolidega nii-öelda, kes ka Tallinnas ja Tartus on, et kui hästi neil siiski tugimeeskonnad töötavad ja kui palju on tugimeeskonnad valmis alustavaid õpetajaid aitama, aga et kellelt siis õpetaja saab abi õpilastega seoses. Ja ma väga loodan, et on hästi tublid tugimeeskonnad. Selle teemaga ma olen 5 aastat järjest tegelenud enne Covidit, aga no ütleme, väikestes koolides ei tarvitse olla ühtegi tugispetsialistigi, rääkimata tugimeeskonnast. Ja väga paljudes koolides ei ole selle klassi kohta, kus nüüd õpetaja vahetub, nii nagu minu puhulgi oli, ma olin 3. õpetaja teises klassis. No keegi ei rääkinud mul mitte ühte sõna, mis lapsed mul seal on või mis klassiga on tegemist. Ma pidin seda kõike ise tundma õppima ja kui siis seda kaasava hariduse ettevalmistust praegu küll antakse, aga see ei ole piisav ja kui tugimeeskonda ei ole ja kui tugimeeskond ei ole aega, nagu suurtes koolides on ju tihtipeale tugimeeskonnad ootavad järjekorras õpilased, ootavad ja õpetaja saadetud õpilasi, et see tugimeeskonna töö on kuidagi korraldatud nii, et sealt ei saagi abi küsida õpetaja. Et siis sellisel juhul on need 2 kõige keerulisemat küsimust ju vastusteta. Selles slaidis ma lihtsalt jälle toon nagu mingid erinevate tasemete lihtsalt kiired näited, et mis on kõik need uued asjad, millega uus õpetaja peaks siis ju saama tuttavaks, aga ta ei suuda seda ise mitte kunagi teha, kui koolis ei ole olemas seda sisseelamisprogrammi ja kui koolis ei saada aru, kas või näiteks sellest, et see füüsiline tasand, et võib olla mõne õpetaja puhul, et ta lihtsalt ei orienteeru koolimajas. Ja mina näiteks oma kooli nõustamistega, kus tunnivaatlusi oli projektide ajal vaja teha, me 2 päeva vaatlesime tunde koolis, nendes koolides, kus oli see projekt ja mõned koolid olid nii suured, et mina üksinda ei oleks leidnud üles õpetajate tuba, et vaatlen tundi, jooksen õpetajate tuppa, tulen sealt tagasi ja lähen järgmise tundi. Ma lihtsalt oleks pärast esimest seda tüüpi ülesande saan koolimaja peal ära eksinud ja nutma hakanud. Sellepärast, et see trauma nendele inimestele, kes ei ole orienteerujad või orienteerumise nagu nii-öelda omadustega, nendel on see omaette juba raske, kuidas saada sööma minna. Mina näiteks ei saanud söömas käia, sellepärast, et ma ei teadnud, kuidas otse teed kooli sööklasse saada. Ja teiseks, eks ole, need piirkond, kus ta elab ja võib-olla oma uus kodu või ühesõnaga see tasand. Siis teine on see psühholoogiline tasand, mis temas endas on, et koolis peaks ju mentor olema nii palju psühholoogiliselt haritud või keegi inimene, keda ma nimetan juhendajaks, sellepärast, et mentoritel on spetsiaalne väljaõppe või oleks tore, kui oleks mentorite meeskond ja aga see on kõik unistus alles. Aga et peaks nii palju psühholoogiliselt teadma, mida siis see õpetaja nagu ise kogeb, millised on tema kogemused. Ma teen jälle ühe väikse näite. Kas õpetaja teab, kuidas suhelda klassiliidriga, kuidas üldse ära tunda, kes on klassiliider ja kuidas siis kohe tema kohanemise ajal klassiliider võiks teda aidata, kui ta saab temaga hästi läbi ja kuidas neid häid suhteid siis nagu teha ja kuidas ka iseendaga hakkama saada oma stressi ja stressi maandamisega. Nüüd järgmine on suur tasand, on kõik need sotsiaalsed koolisuhted, oma sõpradest lahkumisvalu või üksinduse, et kas mentor saab olla nüüd koolis tema jaoks ega nii-öelda nagu nimetatakse mõnedes programmides või mõnedes niisugustes sisseelamisprogrammides, et uus koolisõber, et on keegi, kes talle on nagu sõbraks, et aidatakse, et keegi ei ole talle mitte niivõrd juhendaja, vaid keegi, kellega ta saab suhelda, kelle käest ta saab küsida.
ja kuidas neid suhteid luua, suhteid õpilastega, lapsevanematega, aga ka kolleegidega. Ja on nii palju koole, kus noored õpetajad lähevad ära sellepärast, et on põlvkondade erinevused nii suured, et ei ole võimalik juhtkonnaga ja kolleegidega leida nagu häid suhteid luua. Ja mis siis saab, kes aitab, kes on see lepitaja või tutvustaja või vahendaja, et see on keeruline teema. Rääkimata siis sellest, et on ju aine õpetamisega võivad olla raskused, et siis, kui me tegime Soome Helsingi ülikooli matemaatikadidaktikutega 10 aastat või natuke rohkem tagasi Eestis 3 aastat koolitusi matemaatikaõpetajatele, siis seal tähendab need Soome didaktikud, kes olid ülikoolis aastaid valmistanud ette Soome matemaatikaõpetajaid, olid ikka korduvalt hämmingus. Nad olid hämmingus selles osas, et nad koolituses nägid, et meie õpetajad ei oska matemaatikat nii palju, isegi klassiõpetajad, et nad saaksid aru kõigest, mida räägiti. Tõlk oli super, aga üks õpetaja tunnistas pärast siis ka koolitusel mulle, et ta tegelikult ei saanud ise põhikooli ajal protsentide teemast aru. Ja nüüd siis matemaatikaõpetajana töötades, kui ta ei valda ainet, mis siis saab? Ja kelle käest saab küsida, kuidas siis näiteks, kui ainedidaktika mingil ajal, nüüd on kõik kindlasti korras, mingil ajal oli olukord, kus Tallinna Ülikoolis ei olnud matemaatikadidaktika osakondagi sellisel kujul, nagu kõiki neid õppijaid peaks aitama. Ja tookord me tegime ja kaasasime ka ju ülikoolide matemaatikadidaktikud, et lihtsalt ma olen kursis, missugused seisud on. Nii et, aga küsimus on, et kes siis aitab seda uut õpetajat koolis, kuidas see on korraldatud, kuidas aidatakse tema seda plaani teha, õppeplaani teha ja õppekavast teha nagu vähemaks, et nii nagu jälle intervjuus ütlesid noored õpetajad, et aga ma ei jõua seda kõike ära teha lihtsalt, et ma, kevad on käes ja mul on väga palju veel teha. Ja et mis saab ja ma ei oska sellega midagi peale hakata ja keegi ei anna ka tagasisidet või keegi, ei ole olemas kedagi, kes kas või oma õppekava näitaks. Aineühendused võib-olla ei tööta, ei ole võib-olla seda abi. Edasi ma pikalt ei räägiks, kogu see finantsiline pool ja need töölepingute pool ja kõik see on inimesi, kellele jaoks see ei ole üldse raske. Ja kui mina võin tuua meie koostööst Kertiga näited, et Kerti oskab Excelit ja kõike muid teisi asju ja mul oli raskusi Excelist mingi asja ära kopeerimisega, sest see valdkond on minu jaoks, vabandust, see on täiesti õppimata. Ja nüüd läheme siis nende viimaste slaididega, et ma räägin natukene sellest koolide suvekooli. Täna ma ei puuduta üldse uute õpetajatele ette nähtud suvekooli nagu eesmärkidest ja teemadest ja te olete kõik oodatud ka sellesse õpetajate suvekooli webinari neljapäeval. Ja ühesõnaga, kui nüüd Kerti saab, ma ei ole kontrollida saanud, et äkki palun, kas sa oled nii hea, et sa paneksid siis meie selle suvekooli ka lehe siia chati ja et kes tahab, ma praegu ei teeks seda lahti, meil ei ole nii palju aega, et seda hakata vaatama, aga te saate ise rahulikult uurida. Ma lihtsalt mõnedest asjadest nagu räägin, et need 5 põhieesmärki on siis olemas, et need koolimeeskonnad, kes tahavad tulla minuga koostööd teha, usuvad, et me saame koos sellega hakkama, et teha sisseelamisprogramm, et me alustame siis 6. juunil ja hakkame koos koostama vastava juhendi järgi kooli jaoks uute õpetajate sisseelamisprogrammi visandit ja sellepärast, et ei ole ju võimalik, meil on 4 webinari 1,5 tunnist, pluss siis Drive'is nagu selline koolipäevik, aga siis me räägime juba täpsemalt, ja te saate sealt kodulehelt või sellelt tutvustamislehelt ise lugeda veel täpselt kõik selle punktid välja toodud, kuidas on mõeldud, et me teeksime selle visandi valmis
ja te saaksite edaspidi hakata seda kasutama kooli poolt. Ja kui teil ei ole oma meeskonda, siis selle aja jooksul oleks kooli poolt vähemalt tekitada mingigi väikene grupp, kes hakkaks õpetajaid toetama. Ja kui ei ole mentorit ja mentori väljaõpet, et siis oleks keegi juhendaja, kes võtaks vastutuse sügisel nende uute õpetajate eest. Et kui vaadata ju kuulutusi, te ju olete kindlasti ka ise äkki vaadanud, on koole, kus on terve pikk 10 või 8 või 7 või 5 uut õpetajat ja otsitakse ja neile kõigile on ju tuge vaja. Ja siis teine punkt, millest ma praegu üle hüppasin, et kui nüüd koolides on olukord, kus kogu aeg on vahetuvad õpetajad, et sellisel juhul ei ole midagi parata siis selleks, et teha nagu paremat sisseelamisprogrammi või teha nagu uut sisseelamisprogrammi, on vaja teil oma kooli poole pealt ju analüüsida ja mõtestada, millised need eelnevad kogemused on ja mis on siis olnud põhjuseks, et õpetajad on ära läinud ja millised on ka need positiivsed kogemused, mida te saate jätkuvalt kasutada. Nüüd see pool, mis 4. punkt on, et selgitada, millised psühholoogilised raskused või takistused võivad tekkida õpetajal kohanemisprotsessis. See on siis see, mida me koolide meeskonna suvekooli ajal peame ka ära suutma rääkida või võib-olla ma pean tegema veel videoloenguid sinna selleks, et seda või jagama ühiseid videoloenguid, mida ma õpetajatele teen, et te mõistaksite selle uue õpetaja nagu seda nende hingeelu niimoodi, millised hirmud, millised probleemid, millised mured võivad neil olla siis, kui nad tulevad alles ülikoolist või kui nad tulevad tagasi karjääripöördena või ühesõnaga, et te mõistaksite koolimeeskonnana noori õpetajaid paremini. Ja siis ühesõnaga, kui on augustis viimane see 4. webinar, ma kohe näitan ka seda ajakava, et siis me räägime ka sellest, et kuidas jätkata siis pärast selle suvekooli lõppu nüüd ise ennetavalt, et õpetajad ikkagi ei põleks läbi ja aidata neid edasi. Nii et ühe sõnaga öeldes on kogu selle suvekooli eesmärk koos teha valmis teie kooli jaoks sisseelamisprogrammi esialgne visand või kui teil on see olemas, juba siis koos proovida seda nüüd teie kooli probleemidest ja õpetajate lahkuvate õpetajate, kes sel sügisel nüüd ära lähevad, nende nagu kogemuste alusel teha parandusi. Nii et oodatud on tegelikult mõlemad, nii need koolide meeskonnad, kellel mitte midagi veel sellel teemal ei ole ja on selles osas väga hädas ja olekski tore, kui osaleksid ka need, kellel on juba olemas, et saaksime omavahel ka analüüsida ja kogemusi jagada ja nüüd need küsimused on ka kõik olemas seal, kus te hakkate siis, saate vaadata veel ja ma vaatan kohe, kas Kerti on meil pannud, et ma loodan, ja ongi, suvekooli link ongi olemas, et te saate seda kohe ka endal kas või lahti teha, et lihtsalt siin ei ole praegu mingit süsteemi, et need küsimused lihtsalt tekitaksid loominguliselt ja ütleme, et saaksite nagu rohkem ideid, millised küsimused ju vajavad vastust. Et see, kuidas me hakkame siis koos tegema esimesest webinarist alates, selleks ajaks on olemas, saate te siis ka oma sisseelamisprogrammi juhendi, kus on juba kirjas kõik need küsimused, mis peaksid olema sisseelamise programmi täitval või selle järgi tegutseval meeskonnal koolis nagu selged, mida teha siis nagu tutvustamiseks, infoks, siis õpetajatega koostööks ja lapsevanematega ja nii edasi. Ja siin on nüüd praegu selle mõned küsimused toodud, et kuidas analüüsida seda kooli poolt ja see pilt, mis ma siia olen pannud, on nagu meelega, et kui üks õpetaja on läbi põlenud ja kui üks õpetaja on pettunud, sellepärast et ma võin öelda seda, et nende
intervjuudega oli väga ikkagi suur ehmatus ka sellest, kui paljud õpetajad on pettunud selles, mida nad esimese aastaga koolis nagu kogesid. Ja väga kurb on, kui näiteks keegi, kes on teinud suure nagu nii-öelda otsustanud, näiteks nagu üks õpetaja oli otsustanud minna maakooli appi ja esimese aastaga selles maakoolis, kuhu ta oli linnast kolinud ja tema vastuvõtt oli seal nii, selline nagu võib ollagi koolides, kus on hädas õpetajatega, õpetajad on lahkunud, kus sisseelamisprogrammi ei ole, mentoreid ei ole ette valmistatud ja nii edasi. Ja et see pettumus võib tekitada olukorra, kus tema läbipõlemise korral süttivad veel lähedalt olevad tikud ja võib-olla ta oli kellelegi nagu sõber või sai koostööd. Näiteks praegu just olen ma kuulnud, et ühes koolis, kus lahkus noor direktor, on nüüd korraga lahkunud kõik tema nooremad kolleegid või kas kõik, aga mitmed nooremad kolleegid ja et selle tõttu need küsimused, mis puudutavad kooli poolt nüüd seda osa, nendele peaks leidma vastused enne, kui saab parandusi teha. Ja seda analüüsi või seda niisugust vastastikust juhendamist minu poolt ka. Ma olen välja mõelnud, et äkki saab kõige paremini teha Drive'is, aga kui teie teate paremat keskkonda, kus sellist kirjalikku juhendamist võiks teha, siis ma loodan ja ma suudan ka selle ära õppida. Ja selle poole pealt on nüüd see slaid on nüüd mõeldud just nendele koolide meeskondade jaoks küsimused, mida nad peaksid oskama vastata õpetajaga seoses. Et koolide meeskond ja mentor ja juhendajad peaksid olema võimelised nende esmavestluste ajal selgitama välja, milline on õpetaja valmisolek. Selles mõttes ka, et kui palju ta oskab, kui palju ta vajab juhendamist, et kui ta tuleb kõrgkoolist või kui ta tuleb kusagilt, meil ju kasutatakse ka sõna, et tuleb teiselt töölt. Mõni isegi lausa ütleb, et tuleb tänavalt, tahab õpetaja olla. Et milline see valmisolek, milline tema psühholoogiline olukord. Võib-olla ta ei sobigi üldse õpetajaks, sest ta on nii stressitundlik või tal endal juba praegu on antidepressandid või tal on kuidagi väga vaimne tervis on kannatada saanud ja kas või COVID-i või mingi sellega seoses. Et seda peab ju koolimeeskond, kes uue õpetajaga suhtleb, ta peaks ju teadma seda enne, kui ta need töölepingud sõlmib või vähemalt ta peaks teadma selles, et ette valmistada seda, kuidas seda uut õpetajat siis hakata juhendama. Ja need küsimused on kõik teil olemas seal, kui te teete lahti ja rahulikult pärast kodus mõtlete ja siin on samamoodi toodud nagu välja mingid teemad, et kõigepealt millised tegevused ja on kohe alguses vaja teha augustis näiteks, et esmakohtumine oleks meeldiv ja mis on esimestel päevadel, esimestel nädalatel ja kuudel vaja teha ja näiteks omaette teema, mis on täiesti niisugune psühholoogiline trauma võib tekkida ja minul samamoodi ka tookord oli, kui mina läksin teisel korral kooli, et kui näiteks õpetaja läheb klassijuhatajaks 5. klassi või läheb kusagile 4. klassi uus õpetaja ja lapsed on kõigepealt nagu juba ühe õpetajaga harjunud ja nüüd see uus õpetaja tuleb, tal on niigi kogemusi vähe või kui tal on ka kogemusi palju, kas ei loe. Et kuidas siis talle see klass üle antakse? Ja jällegi intervjuudest ma olen saanud aru, et antakse õpetajale piltlikult öeldes selle klassi võtmed kätte ja midagi muud ei selgitata, öeldakse, et mine ja õpeta. Ja kas on koolis üldse olemas nagu õpetaja ametijuhend ja töökirjeldus või kuidas kusagil on ja milliseid kohanemisvõtmeid otseselt ja kaudselt ta vajab, et sellest kõigest me suvekoolis räägime.
ja siin on jälle lihtsalt üks loetelu, kuna te saate ka kõik registreerinud inimesed saavad ka need slaidid, et te saate ju siis ka vaadata, et võib-olla praegusel hetkel ei ole need viimane punkt, et IT-tehnilised probleemid ja sellised asjad, võib-olla see ei ole nagu kõige suurem probleem, aga kindlasti on probleemiks info liikumine, kindlasti võib olla probleemiks nagu suhted, erinevad variandid ja võimalused näiteks kellegi tunde vaadelda või no väga erinevad koolid, väga erinevad olukorrad, väga erinevad uued õpetajad. Ja nüüd ongi enne kohe, kui me teeme ka siis väikese õnneratta, on ja teie on veel natuke jäänud küsimuste aega, et on siis see suvekooli nagu webinaride ajakava on praegu siin, aga pikemalt on kirjas kõik seal lehel ja kuna lihtsalt seda sisseelamisprogrammi ei ole võimalik isegi kiirkäigul niimoodi, vähemalt nendel inimestel, kes asju tõsiselt võtavad. Ja ma väga sooviksin, et teie meeskonnad, kes siis otsustavad liituda ja usaldavad nagu minu teadmisi, kogemusi, et ma saan teid aidata, et seda ei ole võimalik augustikuu kiiruses valmis teha. Ja sellepärast on mõeldud just juunikuuses need 2 webinari ka veel ühel nädalal. Ma olen küsinud koolidest, õpetajate käest ja juhtkonna käest, et kui nendel on need inimesed valitud, et siis tegelikult on võimalik ikkagi need 2 webinari aega leida ja sisse seada siis oma see nii-öelda päevik Drive'is ja teha siis mingil juunikuu jooksul või mingi ajal juunis minu jaoks ka sinna sissekandeid, mida ma teile ka siis ette ütlen ja palun, mida te kirjutaksite sinna, et mina saaksin ka iga kooli kohta vajaliku informatsiooni teie käest, et ma saaksin teid nagu selle Drive'i pandud info ja päeviku kaudu ka vajalikult personaalselt selles mõttes koolipõhiselt juhendada. Ja nüüd see siis esimene pool on nüüd kooli teema ja seal selle lehe peal on täpsemalt ka kirjeldatud veel, et kuidas siis see esimene webinari põhiküsimused on ja teine on siis uue õpetaja valmisoleku teema ja nüüd siis augusti jaoks peaks olema siis juba nii kaugele jõutud selle visandiga, vähemalt mõttes, kui mitte kirja panduna 17. augustiks, et me saame hakata juba tõesti kontrollima, mis nüüd selle juhendi järgi on veel tehtud ja mis on tegemata ja mida oleks vaja ette valmistada, mida oleks vaja muuta, mida oleks vaja just, mina saan osad õpetada teid ainult hariduspsühholoogina või juhendada ja oma mõtteid ja oma kogemuste järgi, et missuguseid parandusi oleks vaja kooli poolt või vaja teha, et kõik kohanemisvõtmed, mida õpetaja vajab, oleksid siis seal programmis olemas, et saaks kohe pärast ka lõpus saate ka selle kontrollnimekirja, et te saaksite teha lausa linnukesed, et see on tehtud, see on kokku lepitud, see on olemas. Ja siis selle koostöö kokkulepped siis ongi see, et millised on need õpetaja ja kooli vahelised kokkulepped, et sellest me räägime viimasel korral ja räägime siis ka nendest võimalikest riskide ennetamisest. Aga nüüd ootame teid kooli meeskonna suvekooli ja nüüd ma lõpetan selle jagamise ja jagan teile edasi seda väikest õnneratast. Ma tahaksin teile jagada või kinkida teile mõned oma nii-öelda e-poes olemasolevad materjalid, aga lihtsalt ka tänase päeva nagu lihtsalt rõõmuks, et esimesena, kui nüüd kedagi siin kui te uurite, see nimekiri on küll tehtud nüüd tänase päevaajase seisuga. Et ma tänan Kertit, et kõik registreerijad, kes ka hiljem registreerisid, peaksid siin kirjas olema. Kui te näete, et teid ei ole ja te olete siin, siis palun kirjutage mulle ja siis te saate lihtsalt selle tõttu, et me oleme vea teinud, saate ise kingituse. Aga kõik need, kes on siin,
et ma siis kõigepealt loosiksin välja selle esimese materjali, mis on vist 87 lehekülge ja mida saab terve suve siis uurida, on stress ja depressioon õpetaja elus. Ja seal peaks olema olemas nii palju materjali selle osa kohta, et kui te selle suve jooksul kas või ülevalt alla diagonaalis läbi loete, et siis te saate ka ideid selle kohta, mis lastega võib juhtuda ja et te saate siis õpetajana ka neid aidata, kui neil on mingi selline keeruline teema vaimse eluga seoses. Muidugi saab seda materjali osta ka minu veebipoest, aga olgu siis täna üks stress ja depressioon ja me võtame ise ühendust sellele, kes selle võidab ja saadame siis. Nii, Reena Suursoo, nii tore. Väga suur tänu, palju õnne, Reena. Ja ma saan aru, et kas Reena on kohal. Kui ta on kohal, siis kirjutage palun Reena sinna chati, et ma olen kohal. Kui ta kohal ei ole, siis me otsime tema aadressi ülesse ja saadame ikkagi talle. Nii, ja nüüd 3 seda materjali ja need võivad teil väga vabalt olemas olla, sest ma olen saatnud siin neid materjale ka varem, siis kui ma veel olin nii rumal, et ma ei teadnud, kuidas meilidega teavitust saata, siis ma lihtsalt tegin seda uppi, aga selle tõttu võib teil ka olemas olla neid. See on see esimene samm seeriast 10 sammu, mis aitavad ennetada raskusi õpetajatöös. Ja neid 6 sammu on praegu e-poes ka müügil. Mul on 2 sammu peaaegu valmis, nii et kevadel ma loodan, et juuni lõpuks ma saan sinna 8 sammu üles panna, aga 2 sammu jäävad siis sügisesse või suve teise poolde, et siis peaks olema nagu terve komplekt. See kokku on kusagil 300 lehekülge või see on kõik parandatud, kuigi mul on olemas ka 10 aastat tagasi ilmunud lihtne ja praktiline koolipsühholoogia üks käsiraamat, aga ma olen selle kõik nüüd selle viimase aasta jooksul parandanud, juurde kirjutanud, nii et, aga selle esimese materjali ma tahaks sellepärast täna jälle välja teile loosida või kinkida, et seal on ka olemas see sissejuhatus, et mida üks õpetaja peaks sissejuhatuseks nagu teadma, kui ta hakkab õpetaja tööle planeerima, et õpetaja rolli vastu võtma. Nii et esimene siis õnnelik võitja esimese sammu puhul on, vaatame kohe. Nii palju õnne, Raili. Väga tore. Jälle saab, see on meili peale, teine õnnelik võitja, esimese sammu õnnelik võitja. Kui on olemas, kinkige kellelegi. Nii, Tatjana Joukam. Nii, ja 3. õnnelik võitja. Et ma veel ütlen, et võib-olla teil on kõik juba osad olemas, aga kui ei ole, väga tore, et ka keegi meesterahvas on meil täna ja näete, kuidas õnn ka näitab, et on vaja ka meestele õnne saada. Nii, ja nüüd on 3 minutit aega. Minu viimane lause on, et kõik, mis täna me rääkisime, on ka salvestatud, loodetavasti õnnelikult, et selle salvestuslingi te saate ja nüüd palun, kellel on küsimusi, ma kohe teen chatiga lahti ja katsun ise kuidagi saada hakkama sellega, et näha, kas siin on küsimusi või on ainult kommentaarid. Aga tehke mikrofon lahti ja küsige. Võite ka käe tõsta, kui mitu tükki korraga tahavad küsida. Nii et me ei pea punkt 03 lõpetama, aga et küsimuste aeg on ka olemas. Ma ei leia siit praegu ühtegi küsimust üles, nii et palun, kas keegi tahab küsida midagi? Ma oleksin väga rõõmus, kui keegi midagi suuliselt ka tagasisideks ütleks, et kas teile tundub sellised 2 programmi, suvekooli, mida me nüüd oleme välja mõelnud, kas need tunduvad vajalikud,
kas te mõtlete, et võiks need lihtsalt olla ka tõesti nendele koolidele abiks, kellel ei ole veel olemas seda tüüpi asju, et ma oleks väga tänulik, kui keegi teist ütleks midagi. Ma vaatan, et väga tore, Kaili. Ma just pidin ütlema, et te olete nii sellise näoga, et aitäh. Ja mina olen täna esitasin oma bakalaureusetöö õpetajakraadil ära, et nüüd tulen kaitsma minna ja sügisest suure tõenäosusega alustan tööd Viljandi ühes kutsekoolis. Ja mina sain täna siit väga palju nagu selgemaks, et minul õpetajana on ikkagi nagu toetus kooli poolt peaks olemas olema ja ma sain täna julgust seda ka ise küsida, kui ma tunnen, et ma peaksin hätta jääma. Väga tore ja ma ütlen siin veel selle kommentaari, mis Viljandi inimesi puudutab, et kuna meie üks suur projekt on olnud Viljandi tugikeskusega, siis ka tugikeskusesse võib kas või minu nime nimetades minna abi küsima tulevikus ja öelda, et meie ja siis ma kutsun lausa niimoodi suvekooli ka, mis puudutab õpetajate osa, et ma saan aru, et see on nüüd nagu, kui te olete alles niimoodi minemas kooli, et see oleks kindlasti väga tore. Suur tänu, Kaili. Kas keegi teine veel tahaks midagi kommenteerida? Mõlemad Anneliid on ilusasti pildis, et ma oleksin muidugi väga rõõmus, kui keegi kommenteeriks või Svetlana tõusis nüüd üles niimoodi, nagu ta tahaks ütelda. No ma võin, et mina ei ole päris alustavad õpetajad, on podiumus 10 aastat, aga mina sellel aastal vahetasin kooli ja olen enda Habersti gümnaasiumis uus nagu õppejõud. Väga tore. Ja rõõm, et tunnen, et vot see momendid, mis oli öeldud, mis õpetaja tunneb, et on piisavad, et kõik oli elus ja oli raske tol ajal, kes Anatol kooli, no vot momendid, et aidanud kedagi, et kõigil on alati suur koormus ja vot oli huvitav, et ega ei ole üksinda, et niisugust momendil on nagu loomulikud. Vot see oli suur motivatsioon hetkel ka. Aga tõesti jälle kutsun ka, et ega samamoodi võid ju koolimeeskondade esindajad või mentorid tulla ka sellesse õpetaja suvekooli. Ega see ei ole kuskil keelatud, et siis ka see osa, mida nüüd ma olen plaaninud õpetajatele anda, et seal on ka kas 10 või 15 videoloengut veel lisaks ja need materjalid, mida me siis seal webinarides vaatame ja et olete kõik teretulnud. Et suur tänu, Svetlana. Ja, aitäh. Mina soovitan selle juhtkonnale, et moodustama võib-olla meeskond, et nagu koos oleks selle kõigil teha. Ma oleksin väga õnnelik, kui te seda teete. Väga tore. Ja ma ei pannud tähele, et kus koolist te olete, aga kas Ida-Virumaalt olete? Ei, see on Tallinnas Habersti gümnaasium, Vene gümnaasium. No Tallinnas vajab samamoodi on vaja abi, aga muidugi on piirkondi, kust ma oleksin eriti õnnelik, kui mõned koolid tuleksid, sest eks mulle on niisugune mulje, et Tallinnas ja Tartus on ikka olukorrad paremad, aga võib-olla ma eksin oma muljega. Suur tänu, Svetlana. Ja, aitäh teile, ja. Aga ma palun, Anneliid, kas te oleksin nii tänulik, kui keegi kommenteeriks? Anneli Kaasik, äkki te ütlete midagi oma vaatenurgast ja siis Anneli Heinsool lõpeb, paneb punkti. Mis ma ikka oskan öelda, et mõned mõtted ma siia endale kirja sain, mida natukene nagu, millele rohkem tähelepanu pöörata tõenäoliselt, et koostöö selle noore õpetajaga mul jätkub. Aga nüüd ma oskan mõnda asja teise külje pealt vaadata. Väga tore. Aitäh selle. Samad sõnad, et kui te tunnete, et tal oleks vaja nagu mingis osas tuge, et siis sügisest tõenäoliselt saab ka olema selline noore õpetaja toetusgrupp Facebookis, et kui ta suvekooli ei tule, et siis vähemalt sellesse toetusgruppi võib tulla. Aitäh, Anneli. Aitäh. Ja muidugi Anneli Heinsoo on minu jaoks nagu selline tähtis inimene siin punktipanijaks, kuna teil on süsteemid paigas ja te olete ise mentor. Mul oleks väga oluline kuulata teie nagu tagasisidet.
ma ei oska ka midagi lisada, võib-olla ma jäin mõtlema, et hästi palju oli sellest vaatenurgast, et et me jätame nagu noored hätta või me ei pane tähele, aga tegelikult on ka väga palju neid noori, kes ei võta seda pakkumist või seda abi vastu, et on ka selliseid variante olnud, et siin on sihuke kahtepidine, et kahjuks tuleb tõdeda, et mõni kolleeg avastabki, et tegelikult see amet ei olegi see, mis talle sobib ja leiab selle oma, et eks siin on kahtepidine see, et pakud, aga ei võeta vastu ja on ka neid variante, kus ta tõesti mõni õpetaja jääb üksi, et meil jah, õnneks praegu mulle vähemalt tundub, et kõik nagu toimib, aga eks me oleme ka ju pidanud seda mentorlust ja seda sisseelamist kõik ju tänu sellele tegema, et me oleme ikkagi saanud aru, et tõesti õpetajad vajavad seda ja on ju ka meie koolist neid, kes ongi läbi põlenud ja ongi pidanud kas siis võtma mingi vahepuhkuse aasta või otsima siis mõne kooli, kus on kergem, nii et ega see õpetaja töö on selline keeruline ja raske ja selleks peab olema mingi eriline kutsumus, et selline eriline inimene peab olema, et koolis töötada. Või väga-väga hea ettevalmistus, mida teised ka nimetavad nii-öelda treeninguks, eks ole, või mõnikord nimetatakse niimoodi. Aga väga suur tänu ja kõigile, kes te osalesite, suur tänu teile. Olete kõik oodatud nii neljapäevasele webinarile õpetajate jaoks ja Kätrin kindlasti veel ja ka Veli ja kes siin, kes pildis on minule näha, ma küll korra kontrollin üle, et äkki ma näen teid vähem aga jah, tundub, et ja Kaire on ka pildis välja, et olete oodatud ja siis muidugi mõlemasse suvekooli, nii et tehke omad valikud, vaadake, uurige ja ma loodan, et te siit kõrvalt saite ka selle lingi lahti teha, et siis, kui me lõpetame, siis saate vaadata juba täpsemalt. Aga nendele, kellega me ei kohtu, siis tõesti, mina olen jätkuvalt ka sügisel valmis vastu võtma igasuguseid ideid, sellepärast et nii nagu Anneli praegu ka lõpus ütles, et mulle siiski tundub, et kõige rohkem on praegu nagu puudu neid asju, mis õpetajad ennast aitaksid paremini toime tulla. Ja näiteks see, kui õpetaja ei võta vastu ju juhendamist, et siis see räägib sellisest psühholoogilisest kaitsest ja võib-olla ka sellisest teatud frustratsioonist, et ta tõmbab ennast kookonisse ja et siis tõesti on nagu ka see küsimus, et kuidas seda siis toetada. Et samamoodi lähevad kaitsesse ju vanemad õpetajad ja vahel võib olla, et on väga palju probleeme mõne vanema õpetajaga. Aga ma väga loodan, et mina ka tekitan nüüd natukene sellist väljakutset mõnes mõttes, et see teema, kuidas õpetajaid toetada, hakkab rohkem olema päevakorras. Et soovin teile kõike head, ilusat, kaunist kevadet ja ootan teid uuesti siis tagasi nii neljapäeval kui suvekooli. Et oli väga tore. Ja suur tänu teile kõige eest. Nägemiseni. Aitäh, nägemist. Aitäh teile samuti.